ປ້າວືຟອມລາວ ມື້ນີ້ຊິມາເຮັດໄສ້ກອກກັບຊີ້ນສົ້ມເນາະ ແລ້ວຊິຖ່າຍໃຫ້ເບິ່ງເດີ້. ກຽມຊີ້ນໝູເນາະ ຊີ້ນໝູ ຂີງ ໝາກເຜັດ ຂ່າ ໃບຂີ້ຫູດ. ຂ່ານີ້ແພງ ແພງເດ້ ໂທນີ້ຊື້ສາມ. ຕົ້ມໜັງໝູ ຕົ້ມໜັງໝູ ກຳລັງຟົດ ກຳລັງເດືອດ. ໃສ່ຜົງນົວ ຜົງນົວໃສ່ສອງບ່ວງ ໃສ່ນ້ຳໄຂ່ເພີ່ມ. ຫອມ ສີຄັງ. ເທື່ອທຳອິດເດີ້ ເຮັດໄສ້ກອກນີ້ເດີ້ ບໍ່ເຄີຍເຮັດຈັກເທື່ອ ໃສ່ຖົ່ວໆເລີຍເນາະ. ຫຼໍ່ເຢເກີ ມ່ວນເກີ ແຕ່ຊິເຈົ້າເລັ່ງເອົາຢູ່. ເຈົ້າເລັ່ງຊ້າໆ ຊິໂຍນເອວເຕັມດອກຢູ່ແລ້ວ. ແທງເຂົ້າແລ້ວບໍ່? ເອີ ແທງເຂົ້າແລ້ວ ໂອເຄ ແທງເຂົ້າແລ້ວໄດ້ແລ້ວ. ອັນນີ້ຊອຍໜັງໝູ ຊິເຮັດຊີ້ນສົ້ມ ຊອຍໄດ້ແລ້ວ. ປັ້ນໄວ້ເດີ້ ປັ້ນແລ້ວແລ້ວຈຶ່ງຊິມາຫໍ່ ຄ່ອຍຊິມາແຫນວ. ປັ້ນໄດ້ແລ້ວ ແລ້ວກໍຊິມາຫໍ່ ຫໍ່ ປັ້ນໄວ້ ຈຶ່ງຊິຫໍ່ ຕົ້ມກະກຽມໄດ້ແລ້ວລະ ປັ້ນໄວ້ ປັ້ນໄວ້. ໂອເຄ ເຮັດແລ້ວລະ ເຮັດແລ້ວແລ້ວ ເຮັດຊີ້ນສົ້ມແລ້ວລະນີ້ ໄດ້ຫຼາຍເຕີບ. ຖ້າເປັນລະຊິກິນໃຫ້ເບິ່ງເດີ້ ຖ້າເຮັດໄດ້ລະ ຖ້າແຊບຫັ້ນນະ ແຊບແລ້ວລະຊິກິນໃຫ້ເບິ່ງ. ໂອເຄ ເຮັດໄສ້ໝູແດ່ມື້ນີ້ ດຽວຊິມາປີ້ງໃຫ້ກິນໃຫ້ເບິ່ງ. ຊິລອງເບິ່ງຊິແຊບບໍ່ ເທື່ອທຳອິດໃນຊີວິດເຮັດນີ້ນະ. ໂອເຄ ມື້ນີ້ຊິກິນພັນປາເນາະ ເຮັດໄສ້ກອກແລ້ວ ລະກິນພັນປາບາດນີ້ນະ ລະຊິຖ່າຍໃຫ້ເບິ່ງ. ປີ້ງປານິນ. ຫອມ ບໍ່ມີຂາຍ ລະໄດ້ເຮັດເອງ ນ້ຳແຈ່ວພັນປາເນາະ ປາກໍໄດ້ປີ້ງເອງ. ຊິໜໍ່ມາ ທີ່ໂສກົວ ໂຈກົວສົດປະກ້າງເລີຍ ເສີເນີຂໍຈູລະອົວກົວ. Ba ko nyo ni de ba. Ô, chị sơ đi. Đa ya mo yo. Mo i tu ti mo cho. Ku ma mua sa ku yo no ko te ku ma mua. Ô, khi ko yo ni ko yo. Đa si đa chua. Khi ko pia de cho. Si đa chua. Pia de ha hơ. ມີຫອຍແຄງແດ່. ກໍເຈາະຊື້ລະ ຈິນເອົາຫອຍແຄງລະ. ຈົວກໍບໍ່ເນາະຫອຍແຄງນະ. ບໍ່ຫອຍແຄງ ຫອຍແຄງ ມົວຈະລ້າງເສື້ອ ຫອຍແຄງ ຕາມນີ້ ຊິຄ້າງ Ua, tom kuj tsis tiv tshav yam ko mas me nyuam muaj sij tub tawv mus nrau zoov ces twb tiv tshav. Siv hlwb cov ua hauj lwm ko mas siv hlwb, tsis tshua siv. Noj tsuag tsuag tsis txhob txaj muag lawm. Nyiam noj nyiam, yog tsis noj tsis txhob txaj muag. Koj nyob koj tau, kuv puas tau nyem, ib pem tus tsis tau nyem. Thaj tas mas tsis muaj tsis. Koj twb record. Record pes yog. Koj thaij koj tso live. Nws tsis nyob live, koj puas xav nyob live koj nyob. Ho nws thaij video rau YouTube. Ho koj tso live koj tso koj. Muab tso lub tais, muab tso lub tais. Muab koj poob tso ze wb ces wb tus tsis paub kag. Muab tso lub tais ces mam li muab dej. Ib poom nyob hauv na. Tsis nyob live li na, lub sij hawm peb xaus koj tsis nyob live. Kuv, kuv los nyob live tam sim no. Yog koj tsis nyob live twb ua khoom qab hauv no. Koj twb tau dhau tsis pom hab ntsia li. Tus nyiam thaij live thaij koj tsis kam nyob. ກິນນຳກັນເດີ ແຊບ. ຄົນເຈົ້າລູກເທົ່າ. ເຂົາໄປອຸລົງເຈົ້າຍ້ອມພໍເຕ້ມາລົງເທົ່າເຈົ້າໄປເປັນນອນນະ ກູຫາລິນນອນເຈົ້າ ກູກໍຢາກຈະລິນນອນເຈົ້າ ມົວໂຈຄົນເຈົ້າລູກ. Yus mas ua tus tsis qab lus lawm, tsis qab lus tsis noj ntau ntau lawm yom. Tab sis koj noj zoo nkauj ces laj ntxim qab no. Koj noj tej khaub lub lub ces ntxim qab. Koj yog hej xav sab. Koj tsis ua tus txaj muag ces koj noj tsis zoo sab, yog li xav sab. Li koj hais, paj ntxim toj noj koj rov qab yeej tsis nti los li, nqos cov WhatsApp tas. Koj noj ntawd ntxim qab. Peb txhob siv diav li, siv tes yaim tes ib si. Es peb tham cuag no pov nrov hauv na. Ntxuav twb li koj tseem mus teb os. Tsis mus los? Tsis mus mam mus na. Twb 6 โมง no es, koj yuav tuaj noj es. Es koj puas mus de kua txob hnub no na koj hais? Kuv twb npaj tau lawm, ces kuv twb yuav pais. Kuv ncauj tias kuv muaj ob leeg yuav muaj nav maim hnub no. Nws thaij live nws tias tub sab muab nws cov tauj dub nyiag. Tub sab muab tuaj nyag nram lub cov peb teb. Nws tseem tias ntshe cov niag Hmoob mus tab laj, cov Hmoob fam mov kev hab xwb. Kuv tuaj tuaj nyag kuv cov peb teb. Hais thiab yom. Yeej ntshai tsam luag tej tuaj pom thiab. Tab sis hmo ntuj kuv noj tau nws kom tuaj teb tau kab quaj quaj thiab tsaus ntuj nti. Cov tub sab ntawd kuj yuav ntshai. Hmo ntuj tsis kam pais. Yog, qhov tub sab tseem tshaj qhov neeg quaj. ມັນງາມຈັງ ກ້ຽງລະເດີ ກິນກ້ຽງລະເດີ ບໍ່ມີຫຍັງລະ ຈົນໝົດ. ໂອເຄ ຂອບໃຈເດີທີ່ເບິ່ງທີ່ຕິດຕາມເດີ. ມື້ໜ້າກິນຫຍັງເຮັດຫຍັງລະຊິຖ່າຍໃຫ້ເບິ່ງໃໝ່. ບາຍບາຍ.